Cho. Preiga zungtang participant pāli yangmi. Yangmilu, yangmilu. Oh. Ihui ngam leiye. Preiga zungtang participant yangmilu. Youth area wui, Kazim San hotnada lei. Ringkathot wui primary wui la kahaire. Standard kapi kajihaire. Youth senior, youth junior wuila. Ringkathot wuila, primary wuila. Yes, yes. Preiga zungtang kaji. Masangthure, kahaore. Luki jiakha, ngaleoki jiakha, sākhavai sālu. Icho, atam leida lei. Yes, yes. Last position. Kahaora kai. Yes, yes. Sayungshanli, Sayungshanli. Chilāke, talap, talap, maseila, mi da, mi sakme. Milāke chi. Cho, cho, cho. Preiga zungtang kaji. Hotnada lei, hotnada lei. Cho, cho, come on. You, preiga zungtang. Cho, isi. Hotnalo, try kasāli. Youth senior wui chi, kapi kaji kahaine chi. Almost, almost. Primary, almost, primary, almost. Youth junior, try, try, try. Nana kasai kapam sangkha, half pen ching kai kaji maningmane. Nurlo. Nawui longpen khamkhao chi minor ne. Nawui longpen chi, kasipaiye. Cho, cho. Technique kathar khuishoklaga. Technique kathar khuishoklaga. Nani khalatta longzon lokpai. Kha apāng mazangpaimara. Hai. Chiva nashi first makhuimara ko. Chiva nashi first makhuimara, mazang lokha, na second, or na third, fourth la makhui. Na first khuikhavai sāpammi ne. Mazang, mazangpai, mazang lokpai, kha. Nashi first kakhuingai kha, second khuingai kha, third khuingai kha, chi nashi option ne, option ne. Okay, mere. Accept, apāng mang, apāng mang. Come on, come on. Khamor na sālo. Preiga. Sai, sai re. Sāda lei. Ngachon ngarokpai, ngachon ngarokpai, ngachonda lei, primary eina, primary eina youth junior, primary eina youth junior. Yes, yes. Khipāshila first na yangmilo. Primary na lai sai ya. Primary wui chi sangkaila. So, laga ngachon ngaroklaga primary first. Aniwui chi makuprangkha design sāmara. Chiva ngachon kunglok saida. Ngachon kunglok saida. Makuprangai, makuprangai, makapairangai. Makapairangai. Kasān makapairangai chi. Yes. Ngachon kunglok haira, tungtang eina zingtangla. Ringkathot eina youth junior la, youth senior la. Thāda option akha phālo. Sayungshan, shaplak na. Ara, goal post chila masāpaire. Goal post chila, thāda chila advantage khuipaire. Oh, youth junior eina primary up. Khipāshila first to? Okay. Point lei chai mire. Hi second eina third. Ai, point ni first, ngachon ngarok haokida, khani khani hi ngaichaida mira. Khani khani hi ngaichaida sāmira. Sayungshan nawui half pen chi manaire. Akha simei, akha sangmei. Kathān kahai kathān ram dei mei. Preiga zingtang eina tungtangla kupaire. Oh, preiga tungtangwui pa chi kha makhai fe. Kha makhai fe. Makhaida lei fe. Yes. Cho, cho. Kupra da lei. Makhei pe. Makhei mai re. Makhei mai re. Akha pa chi makhei pe, makhei pe. Chi khangachā hapem sang ni ne. Kupra lei. Youth Sena eina Rinzathot. Kaikha atungtang eina azingtang kaji. Cho.